Dani, para. Para, Dani. Ay, dale caliente. No le Está bien duro. hay que tirar otro por el otro lado. ¿Pero qué? Otro chisme de esto, que si no, no me pensamos. Perdón. Me cago en la puta. Somos unos... Mira qué calor da. Mira, como se frena todo a la vez. Es para ver que te va a perder todo a la vez. Para, Dani, para. Como se caiga eso... guapo, que como se caiga no se está cayendo. ¿No me acuerdo? No sé, voy a limpiar. Yo que tú lo apagado. No. Yo que se lo dejaba. Mira, que se está creciendo por aquí. Y es que Déjalo. ya está, déjalo, Dani, macho, que no pasa nada. ¿Que no pasa nada? Que no pasa nada, Dani. Dani, que no pasa nada. Mira, que no pasa nada. No sé, echar el humo para allá, coger algo y empezar a darle patas. No, para. ¿Ya está el humo? Espera, para allá. Mete el palo para adentro. ¿Para allá? Que ya se ha quemado. Rápido se consume eso. ¿Ya se ha quemado? Bueno, da igual. No, para. ¡Ahí va! Déjalo, Dani. ¡Párate, Dani! Quita esto. Macho, que va a ser muy guapo. ¡Que lo dejes! ¡Dani, macho! ¡Puta guafiestas de los cojones! ¡Dani, macho, palo! ¡Dani! ¡Joder, macho! ¿Puedo bajar a por ellos? Venga, baja, macho. Que nada o nada. Qué pesado. Esto sí sale, Y el grato, mira, que se ha derretido. Que se ha derretido. Emus. Nos vamos, a ver si hay una policía o algo. Mejor nos lo echamos. No. Ya ves Venga, que vamos se hay a hasta apagar. joyas. Eso. Casi no se apaga. A ver, vamos a aprender. No está apagado. Me cago en todo que te menea ya. Ay, no más.